RTV Euro AGD. Teraz w euro wietrzenie magazynów. Telewizor Samsung 3799. Zmywarka Bosch. Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak Beyoncé. Siadam w BT, daję dyla. Mam na piersi krokodyla. Na mej ręce roli błyszczy. Każda laska dziś zapisze. Do klubu wchodzę bez kolejki. Bramkarzom płacę cześć i dzięki. Przyjmuję pozę, parkiet skanuję, a tam mnie już ktoś obserwuje. Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak Beyoncé. Patrzy na mnie, drinka pijąc, bo wyczuła we mnie pieniądz. Szepnęła do mnie: jestem Agnes. Forsa działa na nią jak magnes. Stawiam jej szota, ona go pije. Kopalnie złota dziś odkryje. Na parkiet wbijamy na pełnym lansie. Do góry skakamy, to podoba nam się. W jej oczach już widzę 2 złote lampiony. Wyczuła już we mnie grube miliony. Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak Beyoncé. Patrzy na mnie, drinka pijąc, bo wyczuła we mnie pieniądz. Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak Beyoncé. Patrzy na mnie, drinka pijąc, bo wyczuła we mnie pieniądz. Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak Beyoncé. Patrzy na mnie, drinka pijąc, bo wyczuła we mnie pieniądz. Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak Beyoncé. Patrzy na mnie, drinka pijąc, bo wyczuła we mnie pieniądz. Jak coś potrzebujesz na teraz, to zapłać później z Allegro Pay. RRSO 0%. Widziałeś już wszystko? Zobacz Kolumbię. Egzotyczne wakacje z bezpośrednim lotem. Powiem ci na starcie,